إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون والمسلمات، اعلموا أن آخر هذه الأمة لن يصلح إلا بما صلح به أولها، وأن أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم هم خير الخلق بعد الرسل والأنبياء، وإن معرفة أحوالهم لتضيء الطريق أمام المؤمنين. فمن هنا كان لزاما علينا معرفة أخبارهم ونشر سيرهم، ليعلم المسلمون أن هؤلاء هم نقلة الإسلام، والمحافظة على الإسلام تستوجب العناية بتاريخهم، فإن سير الصالحين تتعثر بها المجالس وتنشرح لها القلوب وتهدب بها النفوس، كما قال تعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ولقد كان لأعداء المسلمين دور كبير في تشهير المسلمين بسير سلفهم الصالح لئلا يتخذوا نماذج، كما وقع لكثير من المسلمين، ولهم دور يماثلون انشغالهم بالتعرف عن سير التافهين والفاسقين من أهل الفن والرياضة والسياسة، وأعرضوا عن سير المرسلين والصديقين والصلحاء الذين تحيا بها القلوب. Sachez que les dernières personnes de cette communauté ne pourront être sur le droit chemin et ne pourront connaître la droiture que lorsqu'ils suivront les traces des premiers de cette communauté, qui sont les compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam, les meilleures créatures après les prophètes et envoyés d'Allah subhanahu wa ta'ala, et de connaître la vie de ces personnages illustres que sont les compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ceci illumine la voie droite que doivent suivre les croyants. Il est donc obligatoire d'avoir un minimum de connaissances sur la vie des compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam, car ce sont eux qui nous ont transmis l'islam. Et pour préserver cette religion, la religion d'Allah subhanahu wa ta'ala, que lui subhanahu wa ta'ala a pris en charge de préserver, quelles que soient les circonstances, mais il est demandé aux musulmans, pour préserver sa religion, de connaître la vie des compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Et lorsque le musulman lit la vie des compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam, son cœur s'apaise, sa foi augmente, et sa volonté et sa motivation augmentent également. Comme l'a dit Allah subhanahu wa ta'ala, il y a dans leurs histoires une morale pour ceux qui sont doués d'intelligence. Et les ennemis de l'islam
essaye tant bien que mal de distraire les musulmans sur le fait qu'ils connaissent, ou sur le fait de connaître la vie des pieux prédécesseurs de cette communauté, radiyallahu anhum, pour ne pas que les musulmans les prennent comme exemple. Et l'état actuel des musulmans parle de soi-même ou parle de lui-même lorsque l'on constate que les musulmans connaissent les noms, les dates de naissance, etc., etc., de beaucoup de chanteurs, de beaucoup de sportifs, etc., etc., sans ne connaître ne serait-ce que le nom de certains compagnons du prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Et la connaissance d'une biographie d'une personne ne peut être bénéfique que si cette personne est pieuse, que si c'est un exemple à prendre. وحديثنا اليوم عن أول من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم من الرجال وصاحب نبينا صلى الله عليه وسلم قبل البعثة وأحب الرجال إليه صلى الله عليه وسلم ورفيقه في الهجرة ونائبه في الصلاة والحج وخليفته في أمته وجاره في قبره الذي بشر بالجنة وأسلم على يديه من المبشرين بالجنة 5 أو 6 منهم طلحة والزبير وعثمان وسعد بن أبي وقاص وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنهم جميعا. ولد بعد حادثة الفيل ب2 فكان أصغر من رسول الله صلى الله عليه وسلم ب2 ثم مات رضي الله عنه وله 63 سنة في مثل عمر النبي صلى الله عليه وسلم عندما مات حيث إنه مات بعده ب2 اسمه عبد الله بن عثمان بن عامر وكان يلقب بعتيق الله ثم لقب بالصديق لمبادرته لتصديق النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما أخبر به وكان رضي الله عنه نحيفا طويلا أبيض اللون وكان كثير البكاء إذا تلا القرآن حتى إنه روى البخاري عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم لما قال في مرض وفاته مروا أبا بكر فليصلي بالناس قالت إن أبا بكر رجل أسيف أي بكاء متى يقم مقامك لم يسمع الناس أي من كثرة بكائه رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وأثنى الله عليه في كتابه سبحانه وتعالى حيث قال إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني 2 إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ويكفيه شرفا أن الله سبحانه وتعالى وصفه في كتابه العزيز بالتقوى والإخلاص وبين سبحانه وتعالى أنه راض وذلك في الآيات التي حكى ابن كثير إجماع المفسرين على أنها نزلت في أبي بكر رضي الله عنه وهي قوله تعالى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وهذه نزلت في أبي بكر رضي الله تعالى عنه حيث قال سبحانه وسيجنبها الأتقى التي يؤتي ماله يتزكى. وأيضا قوله تعالى ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. هذه الآية كذلك نزلت في أبي بكر لأنه حلف أن لا ينفق بعد على ابن خالته لأنه دخل في قضية الإفك وقد حلف أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أنهم يمنعون النفقة على الذين
دخلوا في مسألة الإفك الذين اتهموا عائشة رضي الله عنها بالزنا والعياذ بالله. فقال الله سبحانه: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة، أي لا يحلف الذين هم أغنياء منكم وذو سعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين، أي أن يمنعوا المساكين والمهاجرين وأولي القربى من نفقتهم عليهم، لأن ابن خالة أبي بكر رضي الله عنه كان بدريا وكان مهاجرا وكان مسكينا. وقال الله عز وجل: وليعفوا وليصفحوا، يعني وجه أبا بكر رضي الله عنه أن يعفو وأن يصفح على ابن خالته. ثم ناداه الله عز وجل قال: ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ فقال أبو بكر: أحب أن يغفر الله لي وأن يرحمني، فأعاد النفقة على ابن خالته رضي الله عنه. Et notre discours aujourd'hui porte sur le premier des hommes qui a cru au prophète sallallahu alayhi wa sallam, le compagnon de notre envoyé sallallahu alayhi wa sallam, qui a côtoyé l'envoyé d'Allah avant qu'il ait reçu la prophétie. Et c'est également parmi les compagnons celui qui est le plus aimé chez le prophète sallallahu alayhi wa sallam, celui qui a été son compagnon durant l'émigration, celui qui a été son remplaçant dans la prière et son représentant pendant le pèlerinage, celui qui a succédé au prophète sallallahu alayhi wa sallam, celui qui est le voisin du prophète sallallahu alayhi wa sallam à côté de sa tombe, celui à qui on a annoncé l'entrée au paradis de son vivant, et celui qui a été la cause de l'entrée en islam de 6 parmi les 10 que le prophète sallallahu alayhi wa sallam, à qui le prophète sallallahu alayhi wa sallam a annoncé la bonne nouvelle de l'entrée au paradis, qui sont Talha, Az-Zubayr, Uthman ibn Affan, Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf et Abu Ubaidato ibn Jarrah. Tous se sont convertis par l'intermédiaire, ou grâce à Allah subhanahu wa ta'ala bien sûr, mais par l'intermédiaire de Abu Bakrin radiyallahu ta'ala anhu. Il est né 2 ans avant l'année de l'éléphant. Il est donc plus jeune que le prophète sallallahu alayhi wa sallam de 2 années, et il est mort à l'âge de 63 ans, le même âge que le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Son nom est Uthman, et Abdullah ibn Uthman ibn Amir. Son nom est Abdullah ibn Uthman ibn Amir. Sa kunya est Abu Bakr. Il était également appelé celui qui a été sauvé par Allah subhanahu wa ta'ala, car Allah azza wa jal a informé par la bouche de son prophète sallallahu alayhi wa sallam qu'il avait préservé Abu Bakr radiyallahu anhu du feu de l'enfer. Et également, il a été appelé le véridique, car il a cru au prophète sallallahu alayhi wa sallam dans tout ce qu'il lui avait informé. Il était physiquement blanc de peau, il était grand de taille et mince radiyallahu ta'ala anhu. Il pleurait beaucoup lorsqu'il lisait le Coran, au point que Aïcha radiyallahu anha, comme elle le rapporte, lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam est tombé malade, la maladie qui a précédé sa mort, il a dit: ordonnez à Abu Bakr de présider la prière. Et Aïcha radiyallahu anha, qui était à la fois la femme du prophète sallallahu alayhi wa sallam et la fille de Abu Bakr radiyallahu anhu, a dit: oh envoyé d'Allah, c'est un homme qui pleure beaucoup, et les gens n'entendront pas sa lecture s'il préside la prière, c'est-à-dire car il pleure beaucoup radiyallahu ta'ala anhu. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a quand même ordonné qu'il préside la prière, qu'Allah l'agrée. Allah azza wa jalla a fait ses éloges dans le Coran, dans plusieurs versets. Parmi ces versets, la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala: alors si vous ne lui donnez pas victoire, c'est-à-dire au prophète sallallahu alayhi wa sallam, alors Allah lui donnera victoire. Lorsque les polythéistes l'ont sorti, c'est-à-dire de la Mecque, ils étaient 2 dans la grotte, et lorsque l'un dit à son compagnon: n'aie pas crainte, car Allah subhanahu wa ta'ala est avec nous. N'aie pas crainte, car Allah subhanahu wa ta'ala est avec nous.
Allah Azza wa Jal faisait allusion ici au prophète sallallahu alayhi wa sallam et à Abu Bakr radiallahu anhu qui était dans la grotte une fois être sortis de la Mecque et pourchassés par les polythéistes. Ils se sont cachés dans cette grotte et les polythéistes sont entrés et Allah Azza wa Jal a fait en sorte qu'ils ne voient pas le prophète sallallahu alayhi wa sallam et Abu Bakr. Et Abu Bakr radiallahu anhu s'est alors exprimé au prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il lui a dit: oh envoyé d'Allah, si l'un d'entre eux avait regardé à ses pieds, il nous aurait vus. Puis le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui a dit: que penses-tu de deux personnes dont Allah est le troisième? Et Allah Azza wa Jalla a également fait ses éloges dans Surat Al-Layl, Surat la nuit, lorsqu'Allah Azza wa Jalla l'a caractérisé et l'a décrit comme étant une personne pieuse et une personne sincère, selon le sens, alors que s'en écarte le pieux, c'est-à-dire du feu de l'enfer, qui donne ses biens pour se purifier, et auprès de qui personne ne profite d'un bienfait. C'est-à-dire qu'Abu Bakr radiallahu anhu donnait de son argent, et c'était une personne riche, c'était un commerçant. Il donnait en toute sincérité pour Allah subhanahu wa ta'ala, pour se purifier de ses péchés et pour purifier son argent également, et il donnait en ne voulant que la face d'Allah subhanahu wa ta'ala, comme l'a dit Allah Azza wa Jalla dans les versets suivants, mais seulement pour la recherche de la face de son Seigneur le Très-Haut. Et certes, il sera bientôt satisfait. Et certes, il sera bientôt satisfait de la récompense qu'Allah subhanahu wa ta'ala lui a réservée au paradis. Et également Allah Azza wa Jalla a parlé de Abu Bakr radiallahu anhu dans le verset 22 de Surat la lumière, lorsque Allah Azza wa Jalla dit: et que les détenteurs de richesses et d'aisance parmi vous ne jurent pas de ne plus faire de dons aux proches, aux pauvres et à ceux qui émigrent pour Allah subhanahu wa ta'ala, qu'ils pardonnent et absolvent. Ala tuhibbuna, n'aimez-vous pas qu'Allah subhanahu wa ta'ala vous pardonne? Et Allah subhanahu wa ta'ala est celui qui est le pardonneur et le tout miséricordieux. Les exégètes du Coran ont expliqué que ce verset est descendu sur Abu Bakr radiallahu anhu, qui avait juré de ne plus subvenir aux besoins de son cousin, le fils de sa tante maternelle, car ce cousin avait participé à la calomnie qui avait touché Aïcha radiallahu anha, et les compagnons ont pris l'engagement de ne pas subvenir aux besoins de toute personne ayant participé à cette calomnie. Et Allah Azza wa Jal s'est adressé à Abu Bakr radiallahu anhu en disant que ceux qui détiennent des richesses et qui ont de l'aisance parmi vous, c'est-à-dire Abu Bakr radiallahu anhu, ne jurent pas de ne plus subvenir aux besoins parmi les pauvres, les nécessiteux et ceux qui ont émigré pour Allah subhanahu wa ta'ala. Et le cousin d'Abu Bakr était pauvre, il était un proche d'Abu Bakr et il avait fait l'émigration de la Mecque vers Médine. Et Allah Azza wa Jalla a dit qu'il pardonne et absolve, c'est-à-dire qu'il pardonne ce qui a eu lieu. N'aimez-vous pas que Allah subhanahu wa ta'ala vous pardonne? Et Abu Bakr a dit: oui, j'aime qu'Allah subhanahu wa ta'ala me pardonne. Et il a donc repris à sa charge les besoins de son cousin. وكان رضي الله تعالى عنه في الجاهلية سيدا من سادات قريش، وكان يعبد الله وحده لا شريك له، فما سجد لصنم قط، وكان في الجاهلية لا يشرب الخمر ولا يأكل الربا، وكان يعبد الله تعالى على ملة إبراهيم، وذلك لما فطر عليه من الخير والكمال، فلأجل ذلك اتخذه النبي صلى الله عليه وسلم صديقا وصاحبا. دعا النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر إلى الإسلام، فلم يتردد لحظة واحدة في تصديقه والإيمان به. وفي ذلك يقول صلى الله عليه وسلم: ما عرضت هذا الأمر على أحد إلا كانت منه كبوة وتردد إلا ما كان من أبي بكر، ما إن عرضت عليه الأمر حتى صدقني وآمن بي. Et
Abu Bakr radiallahu anhu faisait partie des personnes honorables de la tribu de Quraysh. Il n'a adoré qu'Allah subhanahu wa ta'ala, ne s'est jamais prosterné devant une statue ou une autre adoration. Il était, même avant l'arrivée de l'islam, il ne buvait pas d'alcool et ne consommait pas l'argent de l'usure. Il adorait Allah subhanahu wa ta'ala selon la religion d'Ibrahim alayhi salam. Et c'est pour cela que le prophète sallallahu alayhi wa sallam l'a pris comme compagnon et comme ami. Et lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam l'a appelé à l'islam, il n'a pas hésité une seule seconde à croire au prophète sallallahu alayhi wa sallam et à considérer vrai ses propos. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit à ce sujet: je n'ai exposé ce sujet, c'est-à-dire l'islam, à quiconque sans qu'il n'ait eu d'hésitation, sans qu'il n'ait eu d'étonnement et d'hésitation, sauf concernant Abu Bakr. Lorsque je lui ai exposé le commandement, il m'a cru et a cru en moi. Il a considéré vrai mes paroles et a cru en moi. Radiallahu ta'ala anhu. وكان أبو بكر رجلا تاجرا فلما أسلم صار يشتري لماله كل من أسلم من العبيد والإماء ممن يعذبهم مواليهم لأجل إسلامهم ثم يعتقهم حتى أعتق 20 من السابقين الأولين منهم بلال وبادر إلى الدعوة إلى الله تعالى فأسلم على يديه أول يوم لإسلامه 5 من العشرة المبشرين ثم أسلم على يده بعدها أبو عبيدة وسخر أبو بكر ماله في خدمة الدعوة ونصرة الإسلام. روى البخاري عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم تعرض له سفهاء قريش وهو يطوف بالبيت وآذوه فلم يطق أبو بكر رضي الله عنه ذلك ودخل يدفع عن النبي صلى الله عليه وسلم وهم يضربون أبا بكر حتى ضربه عتبة بن ربيعة بنعلين على وجهه حتى ما يعرف أنف أبي بكر من وجهه من كثرة الدم. وحلف بنو تيم قوم أبي بكر إن مات ليقتلن ابن به عتبة بن ربيعة فلما أفاق أبو بكر وكان مغشيا عليه فحمله أهله إلى البيت فكان أول ما قال ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبى أن يأكل وأن يشرب حتى يحملوه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليطمئن به. ولما أسري النبي صلى الله عليه وسلم وكذبته قريش وذهبوا إلى أبي بكر شامتين مستهزئين فما كان من أبي بكر إلا أن قال إن كان قال فقد صدق إنا صدقناه في الخبر يأتيه من السماء أفلا نصدقه فيما دون ذلك. Et Abu Bakr radiallahu anhu faisait partie des compagnons qui étaient commerçants et riches. Et lorsqu'il s'est converti à l'islam, il a, avec son argent, acheté beaucoup d'esclaves, hommes et femmes qui étaient châtiés par leur maître pour seul péché qu'ils commettaient d'avoir embrassé l'islam, puis il les affranchissait, radiallahu ta'ala anhu. Il a acheté plus de 20 esclaves qu'il a affranchis de suite après, parmi eux Bilal ibn Rabah, le muazzin du prophète sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Al-Bukhari Muslim rapporte selon Abdullah ibn Amr ibn al-As radiallahu anhuma, que les polythéistes s'en sont pris au prophète sallallahu alayhi wa sallam lorsqu'il faisait le tawaf autour de la Kaaba et ont porté atteinte au prophète sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr ne supportait pas de voir cette scène devant lui et est entré pour protéger le prophète sallallahu alayhi wa sallam de l'offense de ces polythéistes. Et Abdullah ibn Amr al-As rapporte que lorsqu'il est arrivé, il a vu Abu Bakr radiallahu anhu qui se faisait frapper par les polythéistes, et Utba ibn Rabi'a a frappé très violemment le visage d'Abu Bakr radiallahu anhu, au point que son nez ne pouvait pas être distingué sur son visage à cause de la grande quantité de sang
qui était effusé, et il est tombé évanoui, radiyallahu ta'ala anhu, par la violence des coups. Et son peuple ont dit, s'il ne se réveille pas, alors Utba ibn Rabi'a payera le prix du sang pour avoir tué Abu Bakr. Mais il s'est réveillé, radiyallahu ta'ala anhu, et la première préoccupation qu'il a eue, il a refusé de boire et de manger jusqu'à ce qu'on le transporte devant le prophète sallallahu alayhi wa sallam et qu'il constate que le prophète sallallahu alayhi wa sallam aille bien afin d'être apaisé, radiyallahu ta'ala anhu. Et lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam a fait l'ascension et que les polythéistes ont traité le prophète sallallahu alayhi wa sallam de menteur, ils sont allés voir Abu Bakrin en se moquant et en l'insultant également. Ils lui ont dit, ton compagnon prétend maintenant qu'il est parti à Jérusalem et qu'il est revenu. Et Abu Bakr radiyallahu anhu a dit, s'il l'a dit, alors il a dit vrai. Nous croyons en ce qu'il rapporte comme information des cieux. Comment ne pas croire à ce genre d'information? وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أمن الناس علي في صحبته وماله أبو بكر ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر ولكن أخوة الإسلام ومودته كما في البخاري ومسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما لأحد عندي يد إلا كافأته بها إلا ما كان من أبي بكر فإن له عندي يدا والله يكافئه بها ما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر رضي الله تعالى عنه. وكان رضي الله عنه حائزا لأبواب الفضل كلها فكان صواما قواما محسنا متصدقا فلأجل ذلك يدعى يوم القيامة من أبواب الجنة الثمانية كلها كما جاء ذلك في حديث رواه أبو البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, en parlant des mérites de Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, la personne qui m'a le plus réconforté dans sa compagnie et dans son argent, c'est Abu Bakr. Et si j'avais le droit de prendre un ami autre que mon Seigneur, j'aurais pris Abu Bakrin, mais c'est la fraternité de l'islam et sa gentillesse. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam fait lui aussi partie, ou est lui aussi considéré comme l'ami d'Allah subhanahu wa ta'ala. Deux envoyés ont atteint ce degré d'amour auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala, car d'être l'ami d'Allah signifie qu'Allah azza wa jal t'aime plus que quiconque. Et les deux qui ont cette amitié d'Allah subhanahu wa ta'ala sont Ibrahim alayhi salam et notre prophète sallallahu alayhi wa sallam. Et selon Abu Huraira, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, toute personne qui m'a rendu service, où j'ai rendu la monnaie à tous ceux qui m'ont rendu service, sauf les services que m'a rendu Abu Bakr radiyallahu anhu, c'est Allah qui lui rendra la monnaie. Il n'y a pas des biens ou de l'argent qui m'ont été le plus bénéfiques que l'argent de Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu. Et c'était un compagnon radiyallahu anhu qui frappait à la porte de tous les mérites. Il jeûnait beaucoup, il priait beaucoup la nuit, il était bienfaisant, il donnait en aumône, et c'est pour cela qu'il sera appelé le jour du jugement par les 8 portes du paradis, comme ceci est rapporté dans Bukhari et Muslim selon Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. أقول قولي هذا واستغفر الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ولازم النبي صلى الله عليه وسلم
طول إقامته بمكة، وصحبه في هجرته، ولازمه في المدينة، وشهد معه جميع الغزوات، واشترى 7 من المسلمين يعذبهم الكفار بسبب إسلامهم، فاعتقه منهم بلال بن رباح مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان رضي الله عنه أعلم الناس برسول الله صلى الله عليه وسلم ومدلول كلامه وفحواه، فقد خطب النبي صلى الله عليه وسلم في آخر حياته وقال: إن عبدا خيره الله بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عند الله. ففهم أبو بكر رضي الله عنه أن المخير رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبكى رضي الله عنه، فتعجب الناس من بكائه لأنهم لم يفهموا ما فهمه برسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان رضي الله عنه أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم وهو يخطب الناس: إن من أمن الناس علي في ماله وصحبته أبو بكر، ولو كنت متخذا أبا بكر، ولو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أحب الناس إليه، فقال عائشة، فقال له الصحابي رضي الله عنه: أقصد من الرجال، فقال أبوها. وجاء مرة أي أبو بكر رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إنه كان بيني وبين ابن الخطاب شيء فأسرعت إليه، ثم ندمت فسألته أن يغفر لي فأبى، فأقبلت إليك، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يغفر الله لك يا أبا بكر، يغفر الله لك يا أبا بكر، يغفر الله لك يا أبا بكر. ثم إن عمر رضي الله عنه ندم فأتى منزل أبي بكر فسأل عنه: أثم أبو بكر؟ قالوا: لا. فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فجعل وجه النبي صلى الله عليه وسلم يتمعر، حتى أشفق أبو بكر أن يقول النبي صلى الله عليه وسلم لعمر ما يكرهه، فجث على ركبتيه فقال: أي أبو بكر رضي الله عنه، يا رسول الله، والله أنا كنت أظلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت. وقال أبو بكر: صدق، ووساني بنفسه وماله، فهل أنتم تاركوا لي صاحبي؟ فما أوذي بعدها رضي الله عنه، كما في السنن كما في صحيح مسلم. Et Abu Bakr radiallahu anhu a côtoyé le prophète sallallahu alayhi wa sallam durant la période mécoise, durant son émigration de la Mecque vers Médine, et a participé à toutes les batailles aux côtés du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Et il faisait partie des compagnons qui connaissaient le mieux le prophète sallallahu alayhi wa sallam et comprenaient le mieux ses paroles sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam s'est adressé aux gens vers la fin de sa vie et a dit: un homme ou un serviteur, qu'Allah donne le choix entre la vie d'ici-bas et ce qu'il y a auprès d'Allah, c'est-à-dire dans l'au-delà, et il a choisi ce qu'il y a auprès d'Allah. Et Abu Bakr radiallahu anhu a compris la parole du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il a compris que celui qui avait le choix et qui avait choisi était le prophète sallallahu alayhi wa sallam, et qu'il allait bientôt mourir. Il s'est donc mis à pleurer, et les gens étaient étonnés de la façon par laquelle Abu Bakr radiallahu anhu fondait en larmes. Et il faisait partie des gens les plus aimés chez le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a été questionné: quelle est la personne que tu aimes le plus? Il a répondu: Aïcha radiallahu anha. Et le compagnon a dit: je voulais dire parmi les hommes. Il a répondu: son père radiallahu ta'ala anhu. Et Abu Bakr radiallahu anhu est venu une fois vers le prophète sallallahu alayhi wa sallam et a dit: ô envoyé d'Allah, il y a une intercation entre moi et le fils de Khattab, c'est-à-dire Omar radiallahu anhu. Fasra'tu, et je me suis précipité, c'est-à-dire dans la parole. Puis j'ai regretté et je suis revenu vers lui pour lui demander de me pardonner, et il a refusé.
Je viens donc à toi, ô envoyé d'Allah. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, qu'Allah te pardonne, ô Abu Bakr, qu'Allah te pardonne, ô Abu Bakr, qu'Allah te pardonne, ô Abu Bakr. Puis Omar radiallahu anhu a été lui aussi pris de regret lors de cette intercation qu'il a eue entre lui et Abu Bakr. Il s'est donc dirigé vers la maison d'Abu Bakr et a demandé après lui. Ils lui ont répondu qu'il n'était pas là. Il est donc parti voir le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Et il a vu le visage du prophète sallallahu alayhi wa sallam rougir de colère. Et Abu Bakr radiallahu anhu, qui a vu le visage du prophète sallallahu alayhi wa sallam et avait peur que le prophète sallallahu alayhi wa sallam par colère nous dise des paroles dérangeantes pour Omar ibn Khattab radiallahu anhu. Puis Abu Bakr radiallahu anhu s'est jeté aux genoux du prophète sallallahu alayhi wa sallam et a dit, ô envoyé d'Allah, je jure que c'était moi qui a fait l'erreur. Je jure que c'était moi le fautif. Puis le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, lorsqu'Allah m'a envoyé vers vous, vous avez tous dit, tu mens, sauf Abu Bakr radiallahu anhu, qui m'a cru et m'a soutenu par sa personne et par son argent. Laissez donc mon compagnon, laissez donc tranquille mon compagnon, laissez donc tranquille mon compagnon. Et il n'a plus été atteint de mal radiallahu ta'ala anhu. وكان رضي الله عنه أثبت الصحابة عند النوازل والكوارث. لما توفي النبي صلى الله عليه وسلم اندهش المسلمون لذلك حتى قام عمر وأنكر موته وقال والله ما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وليبعثنه الله فليقطعن أيدي رجال وأرجلهم من خلاف ولكن أبا بكر رضي الله عنه ثبته الله في هذه المحنة وجاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكشف عن وجهه الشريف فقبله في جبهته وقال رضي الله عنه بأبي أنت وأمي يا رسول الله طبت حيا وميتا. ثم خرج إلى الناس فصعد المنبر فخطب الناس بقلب ثابت وقال ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم تلا قوله تعالى إنك ميت وإنهم ميتون وتلا قوله تعالى وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Abu Bakr radiallahu anhu faisait partie des compagnons radiallahu anhum qui étaient les plus fermes, même dans les moments les plus difficiles et dans les catastrophes qui atteignaient les musulmans. Lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam est décédé, Abu Bakr, Omar ibn Khattab radiallahu anhu s'est levé. Il n'a pas cru en la mort du prophète sallallahu alayhi wa sallam et a juré et a dit par Allah, le prophète sallallahu alayhi wa sallam n'est pas mort et Allah va le ressusciter. Et Abu Bakr radiallahu anhu s'est levé, s'est dirigé vers la dépouille du prophète sallallahu alayhi wa sallam, a dévoilé son visage, l'a embrassé sur le front et a dit par mon père et ma mère, tu es aussi bon et aussi beau, vivant comme mort. Puis il est sorti radiallahu anhu, est monté sur le minbar et s'est adressé aux gens et a dit, celui qui a adoré Mohammed, sachez que Mohammed est désormais mort. Et celui qui adore Allah, Allah est celui qui ne meurt jamais. Il a lu la parole d'Allah Azza wa Jal, tu mourras et ils mourront. Et il a lu la parole d'Allah Azza wa Jal, et Mohammed n'est qu'un envoyé qui avant lui, ou qui a été précédé avant lui d'autres envoyés. S'il meurt ou s'il est tué, retourneriez-vous sur vos talons? Celui qui retourne sur ses talons ne portera en aucun cas mal à Allah subhanahu wa ta'ala, ne portera en aucun cas atteinte à Allah subhanahu wa ta'ala, et Allah récompensera ceux qui sont reconnaissants vis-à-vis de lui.
ولما توفي ولما ولي الخلافة أي أبو بكر رضي الله عنه نزل بنفسه إلى السوق ليكتسب بالتجارة كما كان قبل أن يليها، فلقيه عمر وقال اذهب إلى أبي عبيدة وكان أمينا على بيت المال ليفرض لك راتبا كي تتفرغ لأمر المسلمين، فقبل وهو كاره. ومع ذلك لما حضرته وفاته حسب كل ما كان أخذه من بيت المسلمين من الرواتب فرده ذلك، وكان قد أخذ من بيت المال قعبا أي كأسا يشرب فيه ووسادة من ليف، فرد ذلك كله حتى لم يبق لأهله إلا اليسير، فكما وصفه ربه وما لأحد عنده من نعمة تجزى. فقال عمر رضي الله عنه لقد أتعب أبو بكر من جاء بعده، لقد أتعب أبو بكر من جاء بعده، لأنه كان سريعا إلى الخير وكان فعالا ومحسنا، فالذي يأتي من بعده ويريد أن يحسن وأن يفعل كما كان يفعل أبا بكر فإنه يجد مشقة كبيرا بل لا يستطيع ذلك. Et lorsque Abu Bakr radiallahu anhu a succédé au prophète sallallahu alayhi wa sallam, il est descendu avec sa marchandise pour aller la vendre au marché afin de subvenir aux besoins de sa famille. Et Omar radiallahu anhu l'a vu et lui a dit: ô successeur de l'envoyé d'Allah, va chez Abu Ubaïda qui était le responsable de la caisse des musulmans pour qu'il te donne un salaire afin que tu te consacres uniquement au sujet des musulmans, que tu te consacres aux problèmes qui touchent les musulmans. Il a accepté contre son gré, radiyallahu ta'ala anhu. Il a accepté ce salaire contre son gré. Et malgré cela, lorsqu'il s'apprêtait à mourir, il a compté tous les salaires qu'il a perçus de l'argent des musulmans et l'a rendu. Il avait même un récipient dans lequel il buvait et un oreiller sur lequel il s'appuyait qui provenait de l'argent des musulmans. Il a rendu tout ceci et n'a laissé que très peu à sa famille, radiyallahu ta'ala anhu, comme l'a dit Allah Azza wa Jal, وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى. C'est-à-dire que lorsqu'il donne, il n'attend de retour de personne, radiyallahu ta'ala anhu. نسأله تبارك وتعالى أن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، وأن يجعلنا من الذين يتمسكون بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسنة خلفائه الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. ونسأله تبارك وتعالى أن يضيعنا بالاقتداء بهم وأن يحشرنا في زمرتهم إنه سبحانه وتعالى سميع مجيب. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا اعتدلوا تراصوا أقيموا صفوفكم وسدوا الخلل. استووا أحبرا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.